Häerzlech wëllkomm zu enger neier Lektioun Java fir d'Douzième Générale. Jo, nodeem mer d'lescht Kéier dann gesinn hunn, wéi mer d'GUI vun eisem éischte Beispill maachen, gesi mer dann elo u sech de Code, wat deen éischte Programm maache soll, u sech d'Logik dovun. Ganz genau, d'Logik. Dat heescht, mir hunn hei e Beispill gemaach, mécht näischt, dat ass just den grafeschen d'Oberfläch. Ok, da muss mer deen alles do programméieren. Voilà. An dann gi mer elo vun der Grafik fort, gi mer elo op de Source. Ech maachen deen heiten elo erof, voilà. Do si ganz vill Saachen dran. Mhm. Et si vill Saachen, wou een net drugeet. Mir ginn Saachen dra bäifügen. Dat éischt, wat ech wëll, ass eng éischt Bemierkung hei op där Plaz. Mir maachen d'Attribute hei. Direkt no der Klass Mainframe. Jo. Heihinner mécht een d'Attributer. Da sinn se iwwerall zougänglech. An dann hei ënnendrënner, net virdrun, well soss geet et schif, hei maachen ech dann Initialisatiounen. Initialisatioun. Dat do ass de Konstrukter Mainframe, jo. Dat ass de Konstrukter. An da maache mer verschidden Initialisatiounen. Net all, et hänkt dovun of, ech kann se och heihinner maachen, a verschiddene Fäll, mee soss kommen hei ganz vill Initialisatiounen, dofir maachen ech och en S. Et sinn der vill. Dat heescht, dee Konstrukter ass dat, wat geschitt, wann de Formulaire opgeet? Wann ech dann de Programm starten, gëtt de Konstrukter opgeruff. Hei ginn de ganze GUI-Elementer opgebaut. Dofir däerf ech näischt virdru maachen, well soss kréien ech e Feeler am Programm. Déi ginn et déi Elementer nach guer net. Jo, déi ginn et nach guer net. An hei däerf ech da verschidde Saachen dann initialiséieren, typescherweis den Titel, déi verschidde grafesch Elementer. Voilà. Uff. Lo fänke mer un. Ok. Wou soll een ufänken? Bah, mir fänken hei mat der Persoun un. Dat heescht en Attribut private person person. Voilà. Mir haten dat mat den Objeten gesinn. Mir hunn nach keng Persoun. Ech maachen explizit null dohinner, fir ze opzezéien, ah jo, da ass nach näischt dran. Mhm. Voilà. Ok, dat ass den Ufank. Mir hunn eppes gemaach. Mir brauchen och näischt ze initialiséieren. Kucke mer mol. Wat war d'Idee am Fong? Dass, wann een hei den Interface kuckt, da huet een dat d'Informatiounen net. Nee. Dat heescht, wann ech dann eng nei Persoun gemat hunn, dann kann ech déi heiten Informatiounen änneren an dann och automatesch alles hei uweisen. Dat heescht, de Resultat misst schonn am Ufank vläicht eppes uweisen. Bei engem Label, an deen hate mer jo dann Result an dann Contrôle Espace, da kréien ech direkt eng Autocomplete gemat. Dat heescht, hie gëtt mer schonn déi richteg Nimm. Punkt. Da kréien ech direkt déi Methoden zur Verfügung, déi do sinn. Eng Method ass de sougenannte Set Text. Enter. Da kann ech direkt iergend e Wäert dohinner maachen. Am Ufank, jo, mir hunn de Programm nach net gestart, wat da soen ech? Einfach näischt dra schreiwen. Einfach 3 Punkte fir ze soen, ech hunn nach keng Persoun do. Kucke mer mol, wat geschitt. Mir starten eise Programm. Voilà, da stinn hei eisen 3 Punkten. Mir hunn zwar nach net vill gemat, he, mir si mat dir d'accord. Wat wëlle mer nach maachen? Majo, dat ass de ganze Panel hei, dee wëlle mer ofschalten. Mir wëllen deen jo net gesinn, mir hunn nach keng Informatioun fir eng Persoun. Well de Panel, deen heescht jo, mir haten dat jo hei gesinn, den JPanel, wou ass deen elo hei verschwonnen? Ass hei iergendwou, ah, ech gesinn en elo net hei, ech muss déi aner Vue, hei ass et besser, hei gesäit een et besser, hei ass mäin Values Panel. Ok. An dann hei misst en dann do sinn, ganz ënnen, ah, hei ass de Panel. Values, Control Enter, Panel, an dann e Set, et sinn ganz vill Setter do, mee wat ech wëll ass Visibility, oder wat ass et? Set Visible. An dann, passt op, e mécht och heiansdo direkt verschidde Variabelen dohinner. Set Visible ass true oder false, jo an deem Fall ass et visibel, nee ech wëll en net visibel hunn. Kucke mer mol wat ech direkt testen, bei esou Saachen direkt testen wann een net sécher ass. Léiwer ze fréi getest wéi ze spéit. Kucke mer wat geschitt, voilà. Oh ok, just déi Saachen ausserhalb vum Panel sinn elo visibel. Voilà, just deen heiten ass gerutscht. Eisen Text ass no uewe gerutscht. Leider kann een dat net esou einfach ewechkréien. Ech probéieren dann, ech gi beim Design. Mee dee verstoppe mer jo souwisou am Ufank, oder? Nee, dee kënne mer behalen. Fir deen dann ze behalen, muss ech deen hei ënne verankeren. Dat heescht, dass wann ech deen heiten elo beweegen, da kënnt e mat. Dat heescht, en ass net méi hei mei uewe verankert, mee en ass elo mam Bord verankert. An de Programm weess dat, jo. An de Programm weess dat. Ja, probéiere mer, ob e elo geet. Hei, do ass en do ënnen. Ech bréngen hei erof. Lo ass en hei ënne verankert. Egal wat elo geschitt, wann ech mäin Ding méi grouss maachen, da geschitt dat. Bon, hei gesi mer uewen, et ass net ganz elegant, dass deen heite méi grouss gëtt. Deen heite misst méi grouss ginn. Dann ännere mer dat och direkt hei. Auto-Resizing, nee, ech wëll en net. Deen heite wëll ech horizontal. Ok. Awer ech kréien net verhënnert, dass wann den User elo an der Fënster kniwwelt, dass en d'Fënster méi kleng maache ka wéi d'Elementer. Nee, dat ass ganz komplizéiert fir ze maachen. Dat ass, geet an der Theorie. Ok. An der Praxis ass dat leider. Ok, gut, war elo just eng Iddi, déi mer komm ass. Jo, mee leider fir eis Kenntnisser ass dat schwéier. Ok. Ech bréngen den heiten e bëssen eran, voilà, heiten nach e bëssen lassgetwiwwelt, voilà, ganz schéin. Ok, scho déi éischt Programmzeilen hu mer schonn. Hu mer schonn, voilà, mir hunn schonn dat éischt. Wat geschitt elo? Well dat éischt ass, wann ech en Text antippen, dass eppes geschitt. Dat heescht, dass en am Prinzip, muss ech dann hei Nouvelle personne klicken, fir ze soen, maachen eng nei Persoun. Do ginn et zwou Méiglechkeeten. Entweder wann ech dann en Enter drécken, dass eppes geschitt. Dat ass eng Method. Fir dat hinzekréien, ass ech maachen en Doppelklick op den Textfield. Doppelklick, ech muss kucken, dass dat do Mac, esou, voilà. Da kréien ech déi heite Method automatesch dohinner. Action performed. Jo. Ne? Dat heescht, dat doen heescht, dass fir dësen Element, den Name Text Field, wann ech en Enter drécken, wann ech dra sinn, da gëtt déi heite Method opgeruff. Ah, dat hues du mat engem Doppelklick simuléiert? Mat engem Doppelklick mécht den NetBeans de ganze Mechanik ronderëm, fir dass dat geschitt. Da kann ech iergendeppes hei maachen, bah, zum Beispill Result, Ctrl Espace, Label, Set, Set Text, Ctrl Enter, doen, wat solle mer do schreiwen? It works. It works. It Einfach fir ze gesinn, dass just genau, dass, dass, eng, dass eppes geschitt, ne? Dass eppes geschitt. Den doen, gesitt Der, dat ass, brauche mer net ze kennen. Don't touch, jo. Kritt Der och net, dat ass gro, kritt Der net geännert. Starte mer deen. Gi mer erof. Dat heescht, wann ech elo hei Carlos antippen, Enter. Ah, en huet op den Enter gewaart. Voilà, huet op den Enter. Wat wier denn elo geschitt, wann s de elo en Doppelklick gemaach häss? Hei. Dat selwecht? Ah, du muss et vläicht, vläicht frësch starten, well elo den It Works steet jo schonn do. Start nach eng Kéier frësch. Aus dem Programm. Alex. Doppelklick. Nee, dat net. Also et war just den expliziten Enter. Ja, dat ass just den Enter, dee geet. Mir gebrauchen an deene meeschte Beispiller dat net. Well dat net néideg ass, dofir sinn d'Knäppercher do. Fir d'Aktioun auszeféieren. Well net ëmmer den Enter funktionéiert, net an all Gerät ass en Enter do mat der richteger Aart a Weis. D'Knäppchen ass méi sécher. Ok. Fir deen ewech ze maachen, heiansdo wëll een deen ewech maachen, ech weisen et just eng Kéier, well dat doen huelen ech ewech an dann ass et e bësse méi tricky. Ech muss hei beim Textfield klicken, bei de Bindings goen an dann sichen. Iergendwou ass da lo mäin, mäin, bei den Events. Events. Hei ass en, Action performed. An elo fir deen ewech ze maachen, Delete. Das, ah, dat heescht, dat ass esou eng verstoppte Saach, déi nach bliwwen ass, esou en Iwwerbleibsel. Dat ass deen. Dat heescht dann, wa mer kucke ginn am Source, ass en nëmme do. Dat heescht am Source alleng kanns du kanns et net maachen? Nee, am Source, wann ee versicht am Source ewech ze maachen, da geet et schif. Geet net, geet guer net. Dat ass wéi deen groen hei, ech kréien deen net gelöscht. Dat heescht wann ech versichen eppes ze maachen, kréien ech eng Feelermeldung. Dat ass gutt. Fir de Knäppchen ass dee selwechte Prinzip. Ech selektionéieren de Knäppchen an ech maachen en Doppelklick. Oups, voilà, dat ass net ëmmer ident. An da kréie mer elo en New Button, well dat ass den Numm vun deem Knäppchen. Jo. An dat fir ze soen, Wann ech drop klicken, da geschitt dat doen. Maache mer dat selwecht nach eng Kéier, fir ze kucken, ob dat iwwerhaapt geet. Result, Label, Ctrl Enter, Punkt, Set Text, Ctrl Enter, It still works. Voilà, an dann teste mer nach eng Kéier. Kann och déi zwee gläichzäiteg hunn, mee dat mécht d'Saachen ze komplizéiert. Dat heescht Enter geet lo net méi, mee wann ech hei klicken, da geet et. Dat heescht all Kéiers wann ech drop klicken, geschitt déi Aktioun. Normalerweis gebraucht een den New Button. Ech denken wann s de lo just wëlls kucken ob däi ob däi Code, däin Event iergendeppes mécht, denken ech wäers de och kënnen an d'Console iergendeppes schreiwen. Jo, dat kann ee selbstverständlech och maachen. Println. Name oder Button klickt. Voilà. Klickt. Klickt. Geklickt, geklickt. Voilà. An ech kéint och d'Parameter vum EWT kucke goen, wat alles zur Verfügung ass, mee dat brauche mir meeschtens net. Effektiv, dat do geet och. Gutt Idee, fir dat eng Kéier ze testen. Alex, nouvelle personne. Da steet do steet ënnen an der Konsole. Okay, dat ass dat, wéi mir ni an der Fënster gesinn. Voilà, dat ass déi gutt al schwaarz Konsole am Unimouser. Hei ass se wäiss, mee déi ass nach ëmmer do. Voilà. Wat geschitt dann elo, wann ech op dee Knäppchen drécken? Well d'Iddi ass, mir maachen eng nei Persoun. Dat heescht, Person ass gläich new Person. Voilà. Ok, mir kréien direkt eng Feelermeldung hei. Zum Gléck, jo. Zum Gléck. E wëllt onbedéngt e. Required string, found no arguments. An deen heescht am Prinzip den Name. Den Name ass verlaangt, jo. Dat heescht, ech muss him hei den Numm. Ha. Wou ginn ech den Numm sichen am Fong? Mä am Prinzip ass en hei dran getippt ginn. D'Persoun huet se an den Textfield getippt, op de Knäppche gedréckt, da muss ech deen op där Plaz siche goen. Dofir gëtt et och eng Method. Ech maachen hei eng temporär Variabel. Bei deenen Typpe vu Programm schafft een gäre mat Zwëschevariabelen, temporär Variabelen, lokal Variabelen. Dat mécht d'Saach e bësse méi einfach ze verstoen. Dat heescht, den Name ass am Fong d'Variabel, wou ech dat wëll späicheren. Ech ginn einfach den Numm vun deem Textfield, Name Textfield, Contrôle Enter, Punkt. Gesi mer alles, wat mer zur Verfügung hunn. Vill, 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 vill Saachen. Bestëmmt ass mat get, nee? Ganz genau. An da ginn der get ganz vill, get, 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 an niergendwou steet dann do getText. Voilà. Ja, wann een e setText war, gëtt et getText, jo. Voilà, dat ass de Pendant vun, ech kann dat och bei engem Label maachen. An dann, wat maache mer hei, de Constructor. Dat ass vläit, fält mer elo grad an, dass deen Name hei net den Name ass vun der Klass Personne, ne? Nee, dat ass einfach eng Variabel, déi esou heescht. Ech kéint deen och anescht nennen. Dat heescht, ech kéint och hei einfach soen. Dat ass déi Saach mam Scope, ne? Voilà, hei ass et dann zum Beispill, géif ech einfach soen, de Value. Voilà, dat ass dat, wat ech getippt hunn. Ganz einfach. Mee ech mengen, et mécht et mécht een et méi lieserlech, wann een d'selwecht nennt, fir dass een, dass jiddweree weess, wat gemengt ass, ne? Dat ass et jo, well herno hu mer 4, 5 där Texter do stoen, da wësse mer net méi, wat fir een domadder gemengt ass bei deene Variabelen. Oft huet ee val, value, v, fir, well nëmmen een do ass. Mee an dësem Fall fannen ech dat net ëmmer elegant. Ech hu léiwer name, mee effektiv drop oppassen, et ass net dat selwecht. Voilà, ech hunn eng Persoun gemat. Bon, leider gesäit een nach net vill. Wann ech de Programm starten, hunn ech just en Objet gemat. Tja, wouhin domatten? Wouhin domatten? Wouhin, wouhin mam, mat der Numm? Entweder maache mer direkt eppes schonn am Result, am Result. Ah, komm mer soen einfach, mä den neie, den neie Weltbierger gëtt wëllkomme geheescht. Voilà. Hien ass jo elo grad gebuer ginn. Ass gebuer ginn, dat heescht Result Label Punkt set Text. Text. Voilà, an dann den Name wëlle mer behalen. Da maache mer zum Beispill Bonjour oder wat sollst du soen? Bienvenue au monde. Bienvenue au monde. An dann den Numm, dee mer grad agetippt hunn. Voilà. Plus Name. Voilà. Dat ass einfach eng Konkatenatioun vum Numm. Ech kéint och ganz esou maachen. Ah jo, da hunn ech, dorop hunn ech gewaart. Voilà. De Getter. Ech kann mam Get, wann déi zwou Saache si richteg, firwat? Well den Name hei nach ëmmer gülteg ass. Jo, den hues du awer elo iwwerginn, jo, ok. Mee et weess een net, ob de Persoun net eppes domadder gemaat huet. Ganz genau. Mir wëssen net. Vläicht huet en, huet en eppes gemaat. Fir dat doen hu mir och eng Technik, mir nennen dat den Update View. Dat ass eng Method, déi muss net sinn, heiansdo ass se net gefrot, heiansdo ass se gefrot. Mir nennen dat déi Method Update View. Probéieren elo hei. Dat war net dee richtegen, deen do, voilà. Dat ass eng Method, déi esou Saache mécht, déi eisen Interface refresht, refresht, wann een esou wëllt. Ctrl V, voilà. An da brauch ech nëmme vun deenen, op deene verschiddene Plazen opzeruffen, wann ech dat brauch. Dat heescht Update View. Voilà. Dat ass eng, e gudde Reflex, och wann deen net an der Angab onbedéngt steet, kënnt Der dee maachen, well dat regroupéiert d'Saachen meeschtens besser. Ah, well jo kënne Saache gläichzäiteg geschéien. Voilà. Net onbedéngt gläichzäiteg, mee da kann ech vun e puer Plaze gläichzäiteg dat doe maachen. Zum Beispill déi Geschicht mam Enter, da hat en den Update View och opgeruff a sou Saachen. Mä enfin, probéiere mer mol. Ëmmer direkt probéieren, weess een ni. Nee. Ah, fänke mer dann un. Alex, nouvelle personne. Bienvenue au monde, Alex. Hey, super. Voilà. A lo? Dat jo schon, dat jo schon engem Programm aus. Dat ass e Programm. Hey, juche. An dee geet och. Lo muss mer den Panel uweisen. Mhm. Voilà, den Update View ass geschitt. An da maache mer lo hei. Dat ass jo nëmmen déi éischt Kéier, dat ass den de Panel. An deen hate mer gesot, Values, Panel, Punkt, Set Visible, an dës Kéier ass et True. True. A kucken, ob dat geet. Voilà. An elo ass de Carlos un der Rei. Nouvelle personne. An mir kréien hei d'Informatioun. Hey, super. Problem ass, ech kann dat do nach änneren. Nouvelle personne. Ah. Ah, ah du muss et vläit spären. Ah là, well elo mécht en en neien Objet mat TTT, de Carlos ass fort als Objet. Ah, dat wëlle mer net. Ok, da gi mer zréck. Dat heescht, mir hunn zwar visibel hei gemat, mir mussen awer elo déi aner spären. An do gëtt et och eng Method. An deem Fall ass et dann den. Looss mech roden, nee. Active. Wéi? Set active, nee? Ja, bal. Bal. Deen heescht enabled. Aha. Set enabled, aber an deem Fall, an deem Fall do false. En ass par défaut enabled, dat heescht ech brauch en net hei ze maachen, mhm. well en d'office ass. Mä heiansdo mécht een dat fir d'selwecht mam Knäppchen. Ech wëll deen och net uweisen, dat heescht den new, oops, new button och set enabled false. Probéiere mer mol. Dat ass de Frank. Ups. Ass lo net. Voilà, sou ass méi propper. Voilà. An da sinn déi net méi. Aha. Just deen doen ass schwaarz am Blénk. Dee misste mer och maachen. Boah, komm. Mö. An da gesi mer, jo, mee wann ech dat wëll man, da muss ech mäin Numm vun der Variabel änneren, well déi heescht jo JLabel1. Dofir ass et, wann een dat wierklech wëll, da soll een him och dann en deementspriechenden Numm ginn. Passend. Loosse mer esou sinn. Voilà. Hey, dat ass awer scho relativ vill, wat s de elo gemaach hues, ne? Dat heescht, mir hunn elo dat doe geblockt, ech kann do keng Informatioune méi ginn an ech kann elo déi heite gebrauchen. Ok, ech giff soen, vue dass mer scho relativ laang ënnerwee sinn, giff dat doten elo deen zweeten Deel vun där éischter App clôturéieren an da gesi mer eis bei der nächster Kéier, wéi et weidergeet mat dëser kleiner klenger Anwendung. Merci fir d'Nolauschteren an Äddi.